Judidi le khabu bunglina Judairama Israel ten Asurialal Nebuchadnezzar sipai ho tu ber hole fernasan namdang asoi sakdante an biak in aroka ati siat saktu te an lo shia an lo naita chu an hlawa Jerusalem le lalpa an pathian biak in as an soi saveang ti an hlau ema an sal atang Judairama an kirlim chau alania biakin po chu an hong lea mai cham tele bungbel ti borban to te chu an te thiang lim le hlim hlol chau alanisia tichuan Samari ramte kona khuate Bethoron te Belmain khuate Jericho khuate Choba khuate Aisero khuate le Salem phai ruamte inral ring turin thu an cha an bu te chu an seng zo to awangin tlang sang chip te chu luin khuate chu kola hungin in do hunatan ei turan chek khoma chuti la Jerusalem pui thiamlal joy kema chuan Bethulia le Bathom Sathaim atmi ten hena chuan lekha athona Bethom messages time chuan dothan kiang paizol epa Escharan amachona Judairam chu run mei thei ani awangin apan na tlang kar khan chu lualo turin atia chulai kong chu azima 2 run don se olsam takalol dan mei thei ania arwala mi pahni kaltheina chau ani Israel mi te chuan joy kimale Jerusalema Israel rorel tu te thu chu an zoma Israel mi ten Israel mitin mei chu thanim ngai takin chongai pathian ma an tongtlaya an mani le an nupuite an fate an rante an zing hnang dang te in hlo fate boy te nen lam chuan sai puan an sina Jerusalem mi zongzong a hmaya pa no pang nen biak in tuala lalpa ma an sai puan phain an bukupa an lua veivut an phula mai champo chu sai puanin an tuama zentel ten nom chen nan an nupui fanaute roi bawa an khupui te tichia an ti bollo na turin Israel fate pathian hena chuan arwalin ti tak zetin an tongtaya lalpa chuan an tongtlai na angai thla an hriomna chu akhongaya Judairam le Jerusalem mi zongzong chuan engkim ti thei lalpa hmun thianglim tula chuan ni tam tak chaw an hmaya wang le pui thiam lal joy kimale pui thiam dang lalpa ma ding thin te le biak in rongbol tu zongzong chuan haral thilhan le thutiam thilhan an hlan lai po chuan sai puan an sina an diara vut phulin lalpa chu Israel nam khongai turin thei top chuain an awa